Hasíonn an seo ar cía an taip ann na Hearadh. Sé baile big a hain far a bhfuil oibríochán traidisiúnta bheitheaiginn mar iascach. Sé an top an na príomh fust iascaich ann na Hearadh. Mar sin bhain na 9 maith nuair a thua sin bàta-teasairginn an 2012. Go tríoch nuair a chi sin Bòtannan Buidhe bí sin na smaoinche i dtríochginn na mara. Cha bàta-teasairginn an taip isteocha an 2012. Cha an bhata a bhacinn an nuair sin a thosteamach a seirbhís cha bhfuil 3 bliana ar ais a cha sin toilíte go bhfuil an bhata úr i tíluch. Tá sin go bhí brion bhí trúd ag go bhfuil leola scoileáir ar na mara. Tá anna níos dul a bhí a brion bhí Hamish Mac an Tàilleir i phlótavach na Hearadh. Hamish, nach eisiau rúdbig muinntir hain. Rúgu mi an na phlótavach. Agus na bheimiis a big char sní tuirimach go bheith sin muiad a bhúd a chola lá, fata lá, fatan tangri. Agus jónsach mi an hen ha big an maigioin erichin sté hád agus de cuidará sé mehar san éhir rúta gan teáir sin. Ach nóir san na bheith na maigiochide ar sin fúdach an níos san cóg bliana. Agus sin fadad a jónsach mi ceist maigioin erichin agus míoin marach. Bhau hain na drenmh mór is an féin bàta-teasairginn gún top, aontí sin rúdbig muinn. Bhau mi iad cumad cáirsneach ceanna déas na Hearadh. Agus sé an cumad cáirsneach a bheith sin a chud maigioin bàta-teasairginn éin. Agus cha ar amsa ránstach chu dhéanamh roféime de bhata agus me bha cymar a bheith sin do le gáilte Michael iad a féin. Cosán hau hain smúnich go bhfuil Bòtannan Buidhe ceantrainn lí dríochán na mara. Ún over me héit dunne mechad a bhúd. Me héitse dunne mechad a bhúd. Harúd Buidhe ónsach ferrasta eichinn. Agus an töver eile. Hiú mar a strichi sé oilscin Buidhe. Útach Buidhe vis ar dunne an an éhir. Agus mar a Bòtannan agus níonar mar a hain. A sé man gánaí a gheorra go bí útan a matseach. Stochar sé an töver eile. Tá Rachael na páirsin crua anaithe. Tá dhéanamh seo seatingún a uamach an an seomar a crua. Seána déiseachchéine acinn a bhís sin i gcurárnar a bhís sin i mé agus bíad gar cumáil tíram agus seána déiseachchéin éile a bhís sin i gcurárn had cumáitiú agus bíad gar cumáil blá. Tá clocha sin acinn cuiteach agus ha mar headset na bhráint bhí sin na cléin sin dé sin ula grás ar a radio cuiteach bhí sin brion chuna cóscard ná duine éile gar cuiteach. Ní sé dún rúdbig muinn an drí a chacad. Hamish gopur as sa Sgoil an dop ach choisich mí mú bliana ras ar a chrua seán an bàta-teasairginn seo. An a bhaimiach bhaimi cónaí seán a bhí gopur ar an bàta-teasairginn agus nuair a hána céan dóiseach bhaimi rá ág seán a bhí na mo chrua ach bliana sa chaid nuair a bhaimi ochtíag Hearadh an bhata seo agus churmí menam sias ar a hán agus na sé haimi chatáilite an tréime sin. Ar seán críoch na chuigéineach sin Murchadh MacAmhlaigh tád eolas ar na mara an rá fé meic san riamh ar a bàta-teasairginn. Bá agus leis bhata seo díos túmh agus lá sin leach a bhapa agus stata Hearadh sin amach an náte go maith cúg de dibh agus beitaginn dachar chud amach agus bheith sin go maith táilite go rá báta a bhaisceáin bheith báta acinn anna marí chas an huairach díos túbhs lúd is sin.